Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Chinlung Today in nan kut kan lo kai. Tuizan, April ni 23 hrang thuthannak kan rak nei ding. Kalaymyo thlanglam kah awknak ah ralhrangmi 20 hrawng an thi, PDF pakhat nunnak a liam. Kalaymyo thlanglam Yishin khualam ih ralhrang um pawl in operation an nei ih mipi kilhimtu pawl thawn April ni 22 an kap aw tiah theih a si. Sunvu ten ralhrang le CDF KKG, PDF Kali, RKDF, Pakapha ṭangtlang an kap aw. PDF Kali Battalion 7 ih mi pakhat ram le miphun hrangah a nunnak a liam, mi pahnih in hriam an tuar tiah CDF KKG in an tarlang. Kah awknak ah ralhrang sinak sang mi pathum telin ralhrang le Biusawthi thawn mi 20 hrawng an thi. Ralhrang pawl hi simlam nazi 6 hrawngah Inchung khua lamah dung an sip sal tiah theih a si. Ralhrang pawl hi Biusawthi thawn hmun thum ah an ṭhen aw ih mi 150 hrawng an si thu PDF Kali ih tarlangmi ihsin theih a si. Kah awknak hmun hrekkhat cu tuizing April ni 23 ah PDF Kali in hmunram thenfainak le zohfelnak an va nei sal. Ralhrang ruak kiangah cerek 5.55, 225, AP 95, Uzi cerek 61, Uzi ci-eng pahnih, Inaga bom pathum, MA ci-eng pali, phone pakhat, biak awknak cet pakhat an hmut le an laksak tiah PDF Kali in an tarlang. Kah awknak kiangkap Lechia khua le a dang khua tualsungmi 5000 hnak ih tam hramlak ah beunak hawl in an tlan. Yishin khua kiang ih ralhrang ṭanhmun khuar pawl in tu le tu ralthuam tum khuasung ih an kap ruangah tualsungmi pawl khuasung ah an um ngam lo. Raltlan beunak le hramlak ih tlan pawl ei in an harsa tiah theih a si. Tamu ah ralhrang le mipi kilhimtu voihnih an kap aw ih ralhrang a mal bikmi 15 an thi. Tamu le Aungzia lamzin ah April ni 23 sun hnu ah PDF Tamu Battalion 1 le PDF Tamu Battalion 2 ṭangtlang in ralhrang pawl umnak ṭhawn aw ding ih feh an rak kap. Ralhrang a mal bikmi 15 an thi tiah PDF Tamu Battalion 1 in an tarlang. PDF Tamu in thuhla an don vekin Tamu le Aungzia lamzin ah ralhrang an rak kap. Sun nazi 2 le minit 19 in nazi 2 le minit 40 tiang voikhat, nazi 3 le minit 22 in nazi 3 le minit 54 tiang voihnih khatlam khatlam in an kap aw. Ralhrang hriamtuar an tam ih mawtaw le bike in Tamu lamah dung an sip sal tiah theih a si. Matupi peng ah nikhat sungah kah awknak voithum a um ih ralhrangmi 11 an thi. Chin ramkulh Matupi peng ah March thla ihsin April ni 22 tiang ralhrang le mipi kilhimtu kah awknak a reh ngaingai thei lo. April ni 22 nikhat sungah ralhrang le CDF Matupi voithum an kap aw ih ralhrangmi 11 an thi tiah CDF Matupi ih tarlangmi ihsin theih a si. April ni 22 sun nazi 2 le khuai ah Ṭhirhrit khua le Walampi khua karlak kah awknak ah ralhrangmi panga an thi. Sun nazi 1 le minit 40 ah Matupi ihsin peng 2 hrawng hla Matupi le Ṭinlawng lamzin ah ralhrang le CDF Matupi an kap aw. Ralhrang lam thi le hriamtuar an nemhngheh thei lo thu CDF Matupi in an tarlang. Matupi le Palewa lamzin Ṭhebui ralhrang sakhan ah mipum thazaang an tamter ih an tlunlam zinglam nazi 8 le 20 hrawngah CDF Matupi thawn peng ṭhuam 16 ah an kap aw. Kah awknak ah ralhrangmi paruk an thi ih hriamtuarmi pasarih hnak ih mal lo an um tiah CDF Matupi in an tarlang. Tamu Senpi sizung inn pakhat a kang. Tamu Senpi sizung inn cu April ni 23 zingah a kang ih inn a kang siat tiah theih a si. Tuizing April ni 23 nazi 7 le khuai hrawngah Tamu Senpi sizung inn ih um zung inn pakhat a kang. Electric shock ruangah a kangmi a si. Minung thi le hriamtuar an um lo tiah tualsungmi pakhat in a sim. Tamu Senpi sizung hi zing nazi 7 le khuai in a kang ih nazi 8 le khuai hrawngah an mit thei tiah theih a si. Matupi ih ralhrang pahnih tlansuak thawn pehpar in ralhrang in tualsungmi pali an kai. Matupi khuasung Myanmar Economic Bank kilhimnak ṭuanvo latu ralhrang pahnih cu ralthuam kem thawn April ni 21 ah an tlansuak. Hi thu thawn pehpar in khuasung ih um CDM pahnih le khuasungmi pahnih ralhrang in April ni 23 zingah an kai tiah theih a si. Ralhrangmi pahnih tlansuak hrangah pehtlaihnak an tuahsak tiin CDM tuah nupa le khuasungmi pahnih an inn ah an kai, tiah tualsungmi pakhat in a sim. A tlansuakmi pahnih hi ziang pawlkom hnenah an thleng ti fiangte theih a si hrih lo. Nikum kum 2021 khalah Matupi peng thuṭhennak zung ih kilhimnak ṭuanvo latu ralhrang pathum an rak tlansuak zo, tiah theih a si. Ralhrang in thuneihnak an lak kum khat luan ah nunau le nauhak mi 289 an thi. Ralhrang thuneihnak kum khat luan ah ralhrang pawl ruangah tualsungmi 1673 an thi. Cumi sungah nunau le nauhak 289 an thi, tiah NUG ih nunau, mino le nauhak vuanci zung in April ni 20 ah an tarlang. Ralhrang in thuneihnak an lak ihsin April ni 11, 2022 tiangah nunau mi 156 le nauhak 133 an thi. Ralhrang kut sung ih thi tam bik cu mino an si ih mi 782 an thi. A thimi zate hrek tluk hrawng an si. Nunau, mino le nauhak thihnak tam bik cu Sagaing ramṭhen sungah a si, tiah NUG in a tarlang. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu kah awknak ruangah Sagaing, Chin le Kaya ramkulh ah tualsungmi thi an tam. Thinlung harsatnak nei nunau le nauhak an tam, tiah milai covo pawlkom pawl in an sim. Awle, khamua kha tuizan ih thuthang kan puan thei tawk sisehla, kan channel hi like le subscribe in in bawm cio dingin kan lo sawm. Kan lungawi.